Chief Minister Yumnam Khemchana Luchingba BJP gi chungsinaba lengak asibu shogatpa KUKI MLA ahum hatpada sel pigani KUKI furup ki mioi khara mai thaduna sizagani haiba yauna pendabagi kholau launarakli asigumba fivam kaya lakpadagi security force na KUKI MLA sing mayum makai ngak senbagi thabak kankhatpa hokre anoba lengak asida chauna singnaba ama oina Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen hat pangambada lupa lakun state asigi DGP oiramlaba MLA LM Khote amadi MLA Ngursanglur sanate hat pada lupa lak tara pigani haibagi warol ama social media da viral oirakli haiba warol asi Office of the Village Volunteer Eastern John KUKI Jo Gam Kauba Loop Amana Thadorakibani Adubu Cherol asi Achumbara Natraga Semjin Sajinbara Haibagi Chap Chaba Wafam Housing Fawagi Oina Khangbangamdri Amaromda Anoba Lengak Asigi Deputy Chief Minister Oiba Nemcha Kipgen Amadi Atai MLA Shingi Thawongbo Yaning Daba Fongdok Laduna Chuchanpur District Tuibong Bajarda KUKI Nupi Anina Miyam Mamangda Thau Haizin Jaduna Mai Tharaga Sizagani Haina Hotnaki Adubu Miyam Changsilaktuna Mai Thadringaida Kanbak Ngamhoki Maraga Sida Chuchanpur da Irang Lakpa Yabagi Mami Ubadagi Security gi Thabak Kankhatpa Hokre Hairi Madugi Mathakta Lengak Sembada Yaukiba KUKI MLA Singi Mayum Yauna Irang Thokpa Yaba Mafam Singda Pamdaba Thaudok Thoktanaba Cheksin Thabak Lokhatli Panbayabadi BJP gi chungsinaba lengak asi Deputy Chief Minister Oiribi Kangpokpi Assembly Constituency dege Nemcha Kipgen Minister Oirakpa Yai Haina Panariba Tipaimuk Assembly Constituency gi MLA Ngursanglur Sanate Chuchanpur Assembly Constituency gi MLA LM Khote amasung Saikul Assembly Constituency gi MLA Kimnyo Hangshing na Sawatkibani Adubu Manipur dagi Tonganba Lengak Natraga Union Territory Taliba Atopa KUKI MLA Amadi CSO Singna Anoba Lengak Sembada Yaudanaba Haikiba Laikrabani Maragasida Laimakong Chamfai Geta Ngarang Numidang KUKI Shingna Popular Government Lakpagi Mayokta Lambida Maithaduna Protest Tauki Madugi Mathakta Delhi da Lairiba Manipur Bhavan Mamangda KSOD and NCR gi Thomi Shingna Popular Government Down Haiva Kholau Laubada Natana KUKI MLA Shingna Anoba Lengak Semba Yaubagi Mayokta Pendaba Kholau Kaya Lauki